Four lane amen pen long nid ahavar lang parpan chungkreng rong hanga rong along long le alam ki ke klang thu. AKA SGB hin pen kedam tang inquiry nerkep arani SGB amit nunisa phan apran karmut pon puthak high level inquiry pedo ponang jipu ke hangpon. Dhenta khat hawara long ke do dhenta ing tia rong amikar ningkan plip leng dia pita hemwang vedet. Dhenta khat binihan se rong amikar karlitang sam rong hangaphan ingdeng ke thom ke chok chikimo. Rongmongve ahavar Bibia Kro rong amikar edon ahem aphan boycott kibi. National Road Safety Man aputhak sekigipi. Langhin adorso paisa ingti pachuak lamalong sengkan kimi katalon jiaphan chisik chedang bomlo. Apar panjan ram lekthia rong along medical sub center ahem ki kim kerang patangte pulote rong kret rogarat kachesong jiaphan kachisik. Elo mai bongsa lapen amit nunisa tumaphan EPHL sia song pen kachikimopon. Phuluni constituency MAC dorsing rong hangahem hachakekan. Kardom pini prime time thanbang pini limalin timungpi nonar juik tha bertang ton pen. All Karbi Anglong Sarkari Gaon Bura Association Chihek Pen AKA SGBA asong ahin pen SGB amit nunisa phan inkoira nerkep arni apran karmut pon aputhak tarlip la pen kangsai prabjin pen pedonang jipu sarkar aphan hangpon. AKA SGBA Meipu Security Sohin Pen Ningduk Chipaklang Ponsi Halabang Soarani Alamki Pinrem Ponsi Monon Pila Puson Thod Lamki Pedode de Dia Phansi Chuning Ripon Lapen Komani SGB ke claim ke damle Chokche Pusita Arona Teng Pen Mate Law and Order Arideng Pensi Kepang Sai Pon Dia Phan Chuning Ripedopon Sorgari Gamra Karbi Anglong Angkang Atokan Utang Sorgari Gamra Duk Asi Dhonsuri area Inuta Sorgari Gamra Omit Nunisa Alangli Kopia ke Chokchi Pen Kopia ke Lili Pen Lone Alangli Komat Atuma Song Lone Mate Komat Atuma Party Lone Alangli Jadi Alangli Fan Tumidik Contract 28 Ani Alangli Fan Aprana Nudel Lasi Laso Putat Nilitum Ningdu Kecepat Klang Bangalalo Je Karbi Anglong Nilitum Ta Sorgari Gamra Asong Dolo Pini Gailo Tenang aja Keding Pensi Asong Bang Bomlo Te Nuda Sorgari Gamra Rat Kasolaya Bang Mate Rat Kacaria Hempu Alangli Fan Kopenia Kechok Chi Dokok Usitame Nilitum Asong Along Dokok Lo Alangli Fan Karjuji Kinepji Baki puji ani hang positame nilitum dat Karbi Anglong Sorgari Gamra asong pi nilitum Central Committee dokoklo komania sarkula lo komania ke chokchi dokok komania moja angkang lo komania Sorgari Gamra ke chokchi dokok positame nilitum alongsi nang RGC nilitum hala somunit pan action NG pendokar pulute nilitum la somunit pan Sorgari Gamra pensitame kanthanji tanilitum thanpeji Dhonsuri SGB Alangli Omit Nunisa Kedamtang Nipai Inquiry Kebani Kumani Pang Tek Asong Atung Prana Nudet Ajoini Nilitum Sorkari Gamura Association Ahin Pen Sodak Pen Nilitum Pitempon Lo Lapen Tua Bangke Nilitum Sorkari Gamra Association Ahin Pen High Level Inquiry Kang Tuin Nayang Deng Sitame Naso Puthakang Saya Phan Nilitum Sorkari Gamra Pen Arsik Jit Pen Nilitum Authority Atum Phan Sita Nilitum Chuning Ripon Lasi Prabjin Pen Sitame Naso Kang Sai Ponthegia Phansi Nilihin Pen Dipupen Ajit Gogoi 365 News India Singhason constituency angkang long ni ahavar lang parpan chungkreng rong hang rong amikar long ki terang along le jari terang bolon terang lapen kangbura rong hang mate kabli rong hang atum committee salam pen long le pata ka salam det ke aron kali
la so long ni tuma long le la si ni tum si chelong nang ji pusi pini puthot long le hem phu long ki terang la pen rong asara tum pherang kya theng nu than pon la pen UPKA la pen LYDC song pen ta bang solam kia long chirap chitu dun po la pen along le hem phu tuma phan non namat long le pata chipi thunang po pusi pherang kya theng nu than pon a theke la bang so long le ke long ki terang asar burasi kerai te kang long le la pen thiria phanta chiri pho pek wedlu la pen boundary wall sita do wedlu la sarona teng pen long le pata pinang pupusi UPKA la pen LYDC song pen ta ke hang pasupon ke thela ni long le alma ke la sin ni ke pin ke tuning ri ke la consider chirai chari tum la tuliram lo hang da mo ti so tang lai tum ta min phan ma ke nang ma tha de nai pa lam la manja pen rajasansi 365 news India lakha kre ke thom langhin constituency ke parlo dhenteng tia rong amekar ningkan phli pleng det ta hemwang vedet lasi bangso bang phuamen bhuseming ti achoramen ka cheteron pi apiso so tum jo pada hem chong hong prong sidu kewang vedet abang phu ke damadim lake Kerala state sikam ka chongda damji pusi ahem asor phan than tekang lasi madu abang phu bang phile theklong sitami mobile number 8011576490 a number along le nang than pachini pon po pusi ning thelo chiribom ta thek thedet lo kilu ke lo mang se ma se churi thek thedet lo la sinang ni tum han sinang chuning ri lo nili ke angjir pi lo bonta nili ta thek the joy ne ma si chilong thek thedet lo nan anta jo asuke ning kan pli gi pleng lo ning kan pi ta so se chot po tan ong te kinon ke hemakam ta do ajata do chujun ta Samilang Sopen Mizoram Hansi 365 News India Arkoi ni phai thong ke barni lakha kre ke thom langhin constituency ke parlu bini hanse rong amekar kalitang sam rong hangaphan ingdeng ke thom ke chok chiki mo pon lasi bang so along phurki mo che than dam polote alang ni sam rong hang bang so pir the duti ka hot ke rong phar kong LP school lo than bang ke chengsi ke thana bang phulo pata asopo dikrut rong hang hen pen than pachini pon lasi arkoi ni phai thong ke barni kalitang sam rong hangaphan ingdeng ke thom ke chok chiki mo pon along rong asar pen danglok don rap sar phi sar phuak limang phar klengdun kleng sar po rong asor pen chenglok chiki mo long chetong dun tasi bang so sai ke klem along misen pen pachun pon Samilang Sopen Mizoram Hanse 365 News India alang le ke muni na tumpen kaching ki ke tan mipik la pen au da dur mipik la pen am pen che mo chin che gawe asi alang le lo charli una hot sitame penahan ha dengau high school si charli dunno asi alang le lo charli dun pen da rong along da rong par kong LP school along sitame alang le hello aprang si school ta establish bang atike joising doloi em keklem bom hot si alang li labang sa school establish lo asi alang li klem bom una hot apike alang li phat appointment nang chanon bu si hang lo sitame alang li abha kelang no pena job kisu cholong lok pena job alang li labang sa appointment ta chingthum dam long le dat lo Pini ni phai thong ke bar ni Rongmongve ahavar along Rongmongve police station ke parlo Bibia Kro rong amekar Jackson rong hang rong do rong hang asupo alang li ke klem ke chok che aphuthak rong ara da tum theklong si alang li tum aphan boycott bipon koklo alang li ke dam tang ningkan ko an penita aron re pen bang aphan tangka ke hang tap ke diman tap ke theng ke chok tap pen ajok rong ara da tum ke du ke thak akisung penang an phonang lo la pen alang li phan ke mesena sai si klem nang pupu apong rong asar pen chenglok rada tum ka chingwai asai ta dengpon lo bonta alang li rada lam en pen puthot la hai asai lang no si klem thu bomajok police atum kiri tarlip do koklo la solong rong rada tum thetan ka siksak dudun koklo pusi Bibia Kro rong asara hin pen ningje pon Rongmongve pen dilip tokbi 365 News India alam the puthak lo la sini tum rat tum penang ana ke sunga ke boy dudun kok aja ni si alang li phan misenji aphan un an ke ni tum than mum bor ilo setame alang li tum ni li tum alam kredel la si ni li tum pini rat ong dung arat pen ka chingwai la pen an mi pulit pen ke jok nang hi alam the puthak si ni li tum alang li phan chingwai pono la si rat ke dong sar pen ni tum ke cheparai pona bangke alang li phan ajat abji pen ta pawangi ke pakroi phan tek thedel lo pot ahem arile phang no pi nang la son lo
la si wa phis ame a phi bang ke mek thang a so mek thang a rat mek thang a kor te pu chi jin su pen a jok si pini alang li hem a ri ke phang no ni si ni li tum alang li ke du ahem ang hap ana bang ke ni li tum gujar sak si batam kapre batam pen si ni tum gujar sak hip si alang li tum la long thom ang happy bang ni tum inkir pi chek lo ni li tum rat pen kacheroi bate kachedon ang thek isi ke paklang abang ke la lo army pulit pen ke jogwan ke do ya phan la si ke sung adem bang ke ni li tum bang ke do pik thepik la si non ni thom pen an lo ni li tum phan thana usi nang puat teng si nang tum phan ke army operation lo pu non ma ke open li bang ke alang li tum klem klem lang sita aju wang sita me army tum bang ke joy pen rong nang ke kherau la pen joy pen alang li phan kiri kita li la sona bang ke inut thek kan te inut thek kan te inut la sani we bang ta army ke bang bang ke chimin medal la training wa do ani training kora do ani campaign ko kora to eta hu mai gor kotha joteka moi e organize dar hokolo moi mul kolo pau anturik Niphai thong kebar ni ada por phai ke ba por malom 4000 towar ke thom ka chekok diphu ke dam lapen Dimapur golagha danat ke dam towar along PWD Borpathar sub division Siluniza natum Chepatir Pipon pen National Road Safety Man da puthak seke ki Pipon driver lapen rada tumaphan than peripon gari ke vek hot horjun dedri gari ke vek papra redri gari ke vek hot mobile chinki dedri bike ke vek hot helmet chikupsi vek nangji lapen gari ke vek hot seat belt chithon nangji puta kachetong dona rada tumaphan than paripon gari ke vek hot RARV chelang pami si gari vek ponangji pupen chenglok gari ke vek hot mithang ke jogwana phan ke chima thapon nangji patumi labang so seke ki pipon hot rajutimung EEPED Probhat BSDO PWD Kangthar Bay Rada Cyclembang Penchenglok PWD Borpathar Road Division Siluniza na Longpen Sarihajan Sub Division PWD Road Klembang Phuatum Chitongdun CRD Pidun Hanjang Langsopen Bisnu Lekthe 365 News India Kedam tang arkoi ni phain ko ratrok siajo elomai bongsa lapen amit dunisa phan bangthek thek thia tuma phran armud da jok patumi 20 ST Wathad langso LSC angkang APHLC leaders atum arni kang sampor phai phopor dongkamukam town sarialia long elomai bongsa lapen amit dunisa tuma phan chikimo pon athe ajat non kana hokke inglong aso mate tribal asolo lapen APHLC asongke kaita inglong aso phan sikarjapi na sinilitum alang tuma phan ninga klong pen chikimo pon no lapen state mate central government atum nonamat thang action claim pon pe lasi kupia potsi la pusona sai ke deng pon ma prabjin pen neping nangwek nangji pusi APHLC asong pen ta ke hang pasopon News Desk Report 365 News India. We the Karbi and all party Hills Leader Conference are with you. We will stand with you. We will be with you always to get the justice for our brother and sister. So today we are here to extend our solidarity to the Dimasa brothers of Karbi Anglong and Dimasa and the whole of Assam in particular. Lakhakra ke thom langhin constituency ke parlo poisa ing tiador so pachua klamalong Karbi sengkan kimi katalonjia phan chisik chedang pon bomlo lasi thang ni phai siar ni ada por phai phopen thongnok beke kat chipate pon po lapen Karbi pathubari mahin biponji bangso aphi anarlo por phai kepen rat amai pi pangcheng ponji bangso maya long alihaman pen Kachopapon langhin constituency MEC mate KASEM Tadendra Brahma aphan chopapon lapen ajo lunka na malina long ke phapon la ke nongnam ke doklong Karbi singer Christine Teron Sonje Dronghang lapen surihini rakrener kep aningkan Miss Karbi Anglong simbon terang piatu chetong dunji bangso sengkan kimi katalonjia long patir pipon lake Samilangso Municipal Board Vice Chairman Gulab Kramsa Jivon Tiso Ransing Ingti lapen adar sara datum cherap chito dun pen bangso sengkan kimi katalonjia phan pachun pon po pusi Gulab Kramsa hin pen lamthe paklang pon Samilangso pen Mizoram Hanse 365 News India Lakhain ko rapon elip constituency ke parlo apar panjan ramlek thiarong along medical sub center ahem kikim kerang kapatang tia puthak radatum aning kipung ka chipaklang jongsi patangti pulote rat thurpak che songji phan rongkhre throgarat ka chisik apar panjan ramlek thiarong along medical sub center ahem ke dopen apar panjan rongkhre throgarat tum penangan ki jogwan dolo
Labangso sub center along doktor laki ankur juti saikia lapen nurse atum laki Rina BP senior lapen Pinky Diuri atum henlo. Alang litum duty abang ke mithang hempen sitami dam bomlo. Rong along medical sub center doko kapita ajo phir lo ke so dadahut Chokihola PHC along Golaghat Diphu Dimapur Bokajan an se gachelang dam nang koke isi ningduk mi alam. Bon sitami isi thedunga kisunga bangke medical sub center ahem ki kim kapatang te det penajok doktor nurse atum kisung ason si dolo athema latum ke doji kisangji adim anta vedadlo rada tum ke joy kiji alara bangke kisung ason si dolo labangso sub center ahem ki kim kerang jiaphan contract ke en lake anupam tok bihenlo ratmen ke pachinia tengke ke patangji kalisi tin khiriki lepen inghap hei hui anta hem chepon et pusi Pini Perangke pen kahumri damahut pachini dun. Lasi pini perangke pen kahumri damahut rada tumpen kapachini thu abangke labang swa sub center ahem ki kim jong si patangte pulote rong kret rogarat thurpak pen chisong nang kokpo pota sodak pen ningje pon. Nili pen Musasteron 365 News India. Phuluni constituency ke parlopon MEC dorsing rong hang ahem hachakan pon. Labangso hacha ke kan pon ke pining an ningkan ke thomlo ningkan ke thom ke chok arni do labangso hacha ke kan ke hakopen ta ilitum karbia khe ke sokpuru ke thabahut ke poroming thum pensi risoi jang klengdun kleng sarpu kuru saratum pensi karbia porom jutang pensi sokpuru chu thapon pon karbia kheyang bong pen ke ilitum karbia khe ke hakopen ta sokpuru ka chu thabahut ke hacha kan pensi Poroming thum pon pen risoi jang klengdun kleng sarpu kuru saratum pen se sok puru chotha pon puta dorsing rong hang pen than pachini pon langhin pen Indrajit Rongphar 365 News India hacha ke kan mane sok churim chubi asi ilitum hakko penta karbitum ke chotuki jo phejo akhe asi Jodoh kita sok mongdet sidet lo tangte kirim kibi bangso aporom do pente adana di kipido asila so pansi sok roy pulo sok roy tangdet lo tangte uru along inkro long thap pilo tangte lake so pisi ning je parong po rismar korjang tumpen nekar tumpen kan polun pola so pansi hacakekan tangte nang litum lason dak thak ningkan kuan lo sarake klem tang litum dili peneng meningkan thom lo ane pangdun ron bene klem pon asi nili ningkan wang da nonoson dak hidi anwan si jim tim pulo dak hidi bangke si dak jim tim long ke litum dak si dandi pipo si porom ateng pen dandi pon po so pen pi sok roy pon po sok roy dat lo tangte guru pandame hodak dandi pipo dan kon hodak ta hem long dandi pide pide ingkro thap dap po bru thap dam po hai kam tangge de pilo ponte hacakan pon po aju numse po tumpen risoi jang tumpen mekar metro tumpen cholin po junlin po lah Pinia berta ke lapuan sekang ton iglo arni kemi kardom